Lo festenal Des Tours de Chant, que fa lum sus la cançon francesa a Tolosa dempuèi 25 ans, obrís sa programacion a la cançon occitana. Quina bona idèa! Retrobarem Laurenç Cavalié en solo e lo duo tolosenc, Clément Rousse e Guillaume Lopez, per far dançar lo famós Flashback Café de Tolosa lo dimenge 25 de genièr. Guillaume Lopez, que la musica nos encanta e nos fa dançar dempuèi doas decennias, serà en concèrt lo dimenge 1èr de febrièr al COMDT de Tolosa amb son trio Perqué pas. Acompanhat d'Étienne Manchon als clavièrs e Simon Portefaix a la bataria, propulsan la musica trad en orbita. Una curiositat, un ovni musical que lugreja fòrt dins la galaxia Guillaume Lopez.